kolatema bake mbay kono kabo wato wati kodi min katare la memmu kabo anin kundi min bambalo kata fo nin setan le mutabang fo fanan jinala be bayndi kambang fo kono selole be la bang fo sindi min jawole be la bang kura mubaraka ka be jarale adum fanan nyin kundi min bambalo me alon ko balokatu kandiren dron anin fanan katu sibola sibo kolamulla sibol men jakalo warta musona ke mele alon ko kuyakatu itemo dron mukadiya anin fanan kaje ko toujours balo kono ko maku yarin doron anim fanan be lamfurin ibe sumayarin wato wati aman sabu fenna fo kortelem ba wato wati ji sokatu bolal doron anim fanan ila wulu nyang fanan katu diminna ba wato wati kono mukaten ku kono bayo bela anim fanan dimin bambalo bela ibalo kono imukai la jero muka jamfa inya katu jiyobola aninyi nyindimin kolam bambalolu ni lafta o jara lola takura mubarak yade isakili no 718446 ba 984050 ba 6205844 mbayeta bundung bitik yasin nyatin la dorong kura mubarak atelna ta kal jara jara lo mentariyata fanan miracle mubarak nak dinañ fajj te am nañ garab ci infertility manam ñi nga xamantene bëgg nañu am dom te mënu ñu am dom ñi nga xamantene seen biir yi daf dé faral di yaxu ñi nga xamantene dañ neew doole ci seen kawlal ñi nga xamantene dañ am li di ndiga bu metti bop bu metti ak ñi nga xamantene seen biir yi dañ dé neewi benté dinañ fajj am garab ci ñi nga xamantene seen tankay daf dé neewi ak ñi nga xamantene dañ dé am fiba bi nga xamantene fiba bu am doole la ak ñi nga xamantene dañ dé genté yi nga xamantene genté yu bon la benté dinañ mëna dimbalé ñaar ñi nga xamantene ñu ngi sey seen neegi sey way kontanuñ bente mën nañu dimbalé ñi nga xamné dañ dé am yegg ci seen biir yaram wala rek ñu daldi néew katan lu ko waral nak mo lékkal liggéey bi nga xamné dañ leen ko dé liggéey bente dinañ dimbalé ñi nga xamantene dañ dé téla mer ak ñi nga xamné dañ dé am métit ci seen juré kay bi bente dinañ fajj li di chronic constipation bente tamit ñi nga xamantene dañ dé faral di gis mbax té dañ dé and ak métit lolu tamit ñi di miracle mubarak mën nañ la sé dimbalé bente mën nañu fajj bot buy génné rongoñ ak bot bi nga xamantene du gis lu bari bente miracle mubarak ñom am nañ garab té dinañ fajj li nga xamantene mo nek li di boñ buy metti ku ci bëgg xam lu leer rek mun na call gaay ci téléphone number yi ni ci 718-446 wala 984-0505 wala 620-5844 dem leen nemeku miracle mubarak nek ci bundum jakaro ak bitiki yasin miracle mubarak moy bërëb bi nga xamantene lepp li nga xamne mo leen soxal seen wërgu yaram ñom mun nañ ko fajj ako melke ajalay ako wol manka gambian kati ako fam diamo don wol be diamo kensen doronela ako ni melman macha kundala ko wol faamu wol ya lonne mel ya faamu wol ya lonne adu wolte diamula ako de wolade e baajela ko wolte wol betla derine bare wol ya lonne macha kundaka tama nyame President Barrow anata tenten anabi safero standard newspaper asabe ko President Barrow atenten da kanyi tandiko anene ta Gambian ko lu jamfala ada nyi laje ko sulo bije abajela ko ala president abandula abetalla sabarti nyim banko kanne amanta dawoda ako nanyim moy modol kenyim foko na president abanta ako an sitano e sin chambano commission to ako wota kalta ako natala president abanta nin atala juwata mansa kundala bar mansa kundala juwata talla ako fang ako ayitande ko na keloke na kata kol ka nin keleta pour kaaje ko kanyim banko tankande anin ka bondi ako woto nin danno tata dannala ay faroke fa jato fa anasa itanan aka muka ataw jato furaw cikala kadi duwalla ako mo danna kuntam doronna bokela ye jato fa wulo kono yana di duwalla ako wota kela jangata taw kela baro killo ka gambian kolla ko e kafama pour bankola nyatota ako ni momo ya mira ko batela monsa kunda sabotage lale pour ka dungala monsa kunda ko do ako bunyin kamala ko kata bonni ako ke fanne nene ako bari molle ate president ako dum ala second term wala na abe wala fulanjanke ako ala doko wala ba oitandi wala ala doko wala bo dilala ako mantra politiko kekan ndebe doko wala kekan adun tumomen no kola ninga doko ko fabanda politiko sina keno ako wonja ndetwato mento ako mbenyim fono la ko na menke sign anim fanan
mba ben katala pour ka keno mba wolle satala ako to momen nan dia mba diamu kan ba fala baro youth for national development akabe yitan la ko wo kafo la fang warta political party dol tijang ako hanata be la mol be kaf nyoma wo be momen fintinde no wala be war la wol be tati president baro ay nyin kane akode ay dole president nyin jan sanji tan saba adu hanibi ba nyin kan akonte nata kar saba don kono lota na carte fay sabareke nkanye ta bela na UDP kanye kakanya ton koti flag biarati nata coalition kanye nata president kanje fay ko nan kanye fonke da presidenti banko bela president akufaya kanu fa diate famandie president baro asata kontela malla presidenti andema albemu na dimballati ay masa kunda nyaton ko dolu ko ay stumi ko wol munafiqol lati barin wala dol kata molya iba fo ibe kumol fole ka fo ko alkana kodota baro bulu bari wo mu du kolati dibita wala karola president baro be diam la ko tonya akoy atumi ka foko aka fendi dibita wala le dala sulitan ako bari ko wo mu demandi nati ako bara mendi dibita wala kodoto birin dibita ya carte fo be kekan ani wo kono mandan do kama dan ala dinnaro mandi UDP doran dibita wala de ako han NCP doy NRP PPP GMC GPDP ani independent Aisha Toure candidate akay kodo di nyuri belan ado ako be nyin kodo tale ako bari mo kodo fo ima foko baro en tol dukulede ako nyin kodin ding me alan aya diteng ako ay kodo men di na doyata abeti wala dalsi wuli kem dalsi wuli talulu kata dalsi wuli kem fula fo kata fu dalsi wuli kem saba ay mendi pour dibito wala melloda akon tele la polin agent wol fanan bejo wo watola adun councilol fanan ndele ngeyla ko dépense ani chairman election men kete jang president baro ya fo president baro meya lonko mo keme jama nsafo mo wuli jama meya lonko botanan kombo south wala futata ma state house kela kanoni la fo itandala adun Boubacar Jité ani Jibril Diallo Malinja Jabang nyimma dabo seni mane kata Lamin Jamba Jamme kata honorable minister Ibrahim Silla ani Dembo by force kata minister Musa Drami ani his excellency fang waladi amuta bangto ani ala kidi tala ni dimasulum na dunia fele kibarolu mba be satalale kili wokili kuma kama memfo wobe mbato menketa no state house mba natlale ka bonan Star FM hanibi kibarol to me lonko wala keta former deputy inspector general of police atelem moti me lonko atelem police wala kunton ko no malan koti jawara jamano wo wala keta mo foloti ke CDRO di anin kuma kan di Truth Reconciliation and Reparation Commission ye commission melondi ka molla tonya dila ka mol saindi nyokan ka mol jiso nyabu fanan mele mantora soto o man sakunda kototo kunune yela siyo dati January karotili warawula ila headquarters to memvele Dunes Hotel membe kololi memfolo CDRO kije wala Ibrahima Ismaila Chongan atamunun deputy inspector general police leti former president Jawara Kotonu dum fanan ate mum wolati me alonko yaya jamme anade nyulu yo man sakunda me alonko democracy la asindi nyimbanko kan president Dauda Kairaba Jawara la man sakunda ya bondi kude talla abe sede ala tumo mena commission do anata be kafu nyoma ka abula ka sulunto di ko kete nyamin biring tumo menna abe gendarmerie force londi jang anim fanan 1994 coup d'état menkeda me alanko ya jamme ana nyon lew coup d'état kanu sedo Ibrahima Chongan dati menna ko karanta basele URR inata kombo jang o kola tata Gambia school dama karanta anata join gendarmerie 1982 sang aga sede ata ko gendarmerie lota
confederation watole ako confederation janjanta tumo menna gendarmerie nata londi o kolale ya bulandi Gambia National Army kono jo kolale fanan atenata ta Liberia kata kayra sabatin dola je ate Ibrahima Chongan tandi ko gendarmerie ye karandi ye tolle karandi folo ako British le karandi o kola Nigerian lu nata kle koto du fanan nata yamaro di fanko ako nata kle ko e gendarmerie janjang Chongane nyimi tandi commission la de anibi ate sikata ko to bake Nigerian le taro Gambia jang ako nyi tandi ko Windum Barracks anim Farafenye Barracks anila karambung me alon ko abiye ako Nigerian le nyaton kaya adu National Security Advisor munun Nigerian ti atentenda kay tandi commission la de military police me ya jamme inata ya jamme dundu woto ako inata wala yelemandi buri ya dundi Gambia National Army koto ako num gendarmerie mati gendarmerie karado yewol samba police force asede ata nyi tandi je ako daji ko lu mantala bete are mbake wotumo nyin dindi namol membe duma ako dolu jikila teta maralo Kenya membe kiring bare sembo bedi Nigeria la ani nyaton ka bedi tolela itandi wotembola Nigerian ko la President Ibrahim Badamasi Babangida botal office to watimen Nigeria me asa keta wolam tala General Sani Abachati ako tumole Nigeria la sojar nyaton ko dada yo falinjang ako malla fitala num fang ya jesa menna wolam gwade beti sedo yitande fanko July karotil muannin kilin 1994 American Marine nyanta nala jang ko bala bonyo e bi lafta bala kandindo dole kala e kafme amphibious landing ba nyanta o kala nu Denton Bridge le adu ex president Jawara e ko nyanta bolana bantala bankol kan wata kirin la fanan acca Ibrahima Chongan atendenda kay tandiko somonda junola July karotil muannin fula asede atako second lieutenant Yaya Jammeh ani Edward Singate tambita soldarol nyato ke balamba wulindi banko kan ninku imurtita bankoma natalo pour côté lallo labu keda menti ata Ibrahima Chongan wala muka nyato kuntu sojarol mel murtita bankoma pour que nyato kuntu ke balang ila murtola aninke la ko dandi Chongan ako biri ata imanna wo keno ako bari ila tactical support group nata dolije wal nata kafu soldarol ma nata ta police headquarters akata ta police headquarters dame ani IGP Pasalla Jany ako amanna o jeno ako bari inata ben sudun soto ini nyaton kolo akai nyum foide ntete kala kude talati de adun tabulala nyim kude talal kono Ibrahima Chongan yafo arrival of Sadibu Haidara and Sana Sabal at police headquarters ako asatata Sadibu Haidara and Sana Sabal nata police headquarters nyadi le banjunu Ibrahima Chongan nyitandi ko ako tumo men na itol nyaton kolu itol nyaton kol mem police nyaton kolti ibe bengala ako Sana Sabal nata ay bunda busa dunda weleta adunta tumo men ofisoto me ya sata wala Musadibu Haidarati ako Sabal ko mitinte kela alfinti ako tumola ta bota police headquarter ay silo kuntu atata fire service dame rex kintaraje ani Rajab Bakurin Chongan nata itandi ko tumome nabe fire service ako ya jamme nata futa police headquarters ye police ol bela kele jorangal mutela kidol mutela ada nyillaje tombole akama long president Jawara be damen ani IGP Pasalla Jany akama la utumol be damen Chongane nyitandi ako telefonol beye kuntula utumo ako kolale Captain Sonko nata kankula roke kibaro radio to kaitandi ko ye banko yelema ye banko tale mba kude taketa banko kan aitandi ko July karo til tanilul 1994 Birabe police headquarters anim Pasalla Jany ako IGP ani wembu IGP ti ako Sana Sabal ni Sadibu Haidara futata je ako ye muta nyim foye ko ko nata nyim foye ko be arrestle
ako julai karotil mo ne lulu ako inate noma julai karotil mo ne lulu inata police headquarters ya ate pasal la jagn ani IGPT ako sana sabal futata jiani sade boydra ko etul mutajele ko sai ngal mutale nate samba mile 2 prison security wing number 4 ako dame ya lonko ikela kulu tada jele jannibe tentendila atendenda kama kanen ako ne maka faye ko dalilo me atine ya muta ya sindi la killing ako bari ya sorong ye chabola chabunda bara ya lock ya soro wo watole tongan nyi tande fanan kumata ako red cross nate jibe ibe damen num ata sata ako biri isorong ako tumole nata imanne kalamtani dalilo men ye mutalade ako bari red cross la nyaton ko dolu wal nate jibe num kasoto je Ibrahima Chongan nyim fanan foko mo anin kononto security official wala mu kantaro do kulali ya wala mutanu ay sindidla kelin wal kono yitande ko alaji kante mialo atelem AF PRC la kumalati ya fanan mutala otumo ya samba security wing Nduru Cham Mamad Cham Samsidin Sar ako ya wala appointinum ke municipality ina tawol fanan be muta ye nati mile 2 prison security wing ya yininka hanabe ya yininka council edu fali ya yininka fae ex president Jammeh Lonne jannin coup d'état be kelanu sedo yitan commission la ko akatele ya Jammeh karandi jorang la gendarmerie to momen nay to lebe siri nyokan ila bungle nyaabe tilindi nyola aka lonne ke bring lati kunda chongane yidande ko ya Jammeh ala dindi wala mati gendarmerie adum wato wati ako mole me alonko amantara ala kol mu katara timarin ako mole me ala ka ku yata bake ako mole fana wato wati akatara dabaro dadakan purke tinyaroke itandi ko ya Jammeh wato wati amukafan dada ako ala manya fang manyi nyafang chongane hakilol bandi ko 1987 ya Jammeh ani sibilang do keltanum base ko mo kili ka fa Mr Cox won police commissioner ako wole karta nyin kanko ya Jammeh nyanta chajilale ako atele odani num pour ka na kitindi baka abulandi nambaro kono sedo tende ka itandi ko ako ya Jammeh dalta kate dani ako jama fang rabunto akana dani fang laji ka diala bidin do moroto ako bari anene malonko ya Jammeh bina yele mala ke kanyi mojaw batide akane ne mo yillawma his experience at security wing mile 2 prisons ay menje andadun tamen kono security wing mile 2 asesedo Ibrahima Ismaila Chongan asede ata ko akaye mantora jama soto anin ni ku ya jama soto birabe maroto security wing mile 2 prison bara ko ya tubute ya tajire ya barama ya baramul fanan kedala bira baloto bang fa akumba fa anon konkunto ana kumbalinto kata ko sube sabo keda o baramul bute rome ka diala anin tajira me ka kala ako melka uske tambi nyato ko kala wala musana sabalti chongane nyitande commission de ako wato wati ika sabatende security wing number 4 ako bari wati ke soto ika saundi bungume ka fa security wing number 1 itande ko security wing number 1 jele jawiyata maradula beti bari jele mu hani be domoro men domola ini nyinol ke kela kanne ako domoro itande fanko akane ne man anene social menjoto aka anyanye ne mawle je doto menjo won security wing number 1 tongan tendenda ka itande ko ako sinya jama ikabute anyima tana ya fanan ako security wing number 4 di ikabondo hotel wati kanati security wing number 1 atendenda ka itande ko ako sana sabal Edward Singate Sadibu Haidara Yankuba Ture ani sojarulu ani sojar kotamlu kanale kamolu tocho ke mantora ke tajreya anin ke bute
security wing ako nyil kaw kele wotumo hakilol bulandi ako lundo soto dafan yankuba ture kido la ta kabula da kono ako sana sabal ya faye biri yankuba ture kido ka da kono ako sana sabal ya nyininka akaye ila duwa la banke mba ila sali la banke ako barata bansom ay nyim faye ate ko chongan ko faye ko ako ninde fata aliyem fa ngita arjannale ako ila taranya be jawyari wotumo fo birintumo menna Colonel Babukar Jata tate jibe kasoto security wing ako wotumole falindiro doketa ike kuno ike jodile ke kuno fane anata tenden kaytandi ko de dunia la international red cross molu be tate jibe nu November karo 1994 anim fanan birintumo menna ya bula ako kwate kude ta donata dada ako modol men bulata kono yewol faale ako January karo 1995 ako na bafala karo tilmwani warawula 1995 ako ya bondi security wing number 4 ka samba number 1 itandi fanko November karo til tanning kili 1994 Lieutenant Jibril Sey Lieutenant Basiru Baro anin dot fal ye muta inatefa sedo nyi tandi fanko ako wokola dong Sadam Hydra anin sana sabale ako nati security wing ako mokime nati je wala Edward Singatati anin mokili kafa Alaji Martin ofana mu warrant officer la motumola kafa amu brigadier Gambia National Army ate Ibrahima Chongani ya itandi go kola ako Edward Singatati Alaji Martin nata Sadibu Hydra ni sana sabal kama ye mantore jawke yetilimbali abake security wing number 5 ko is David Kolibe Lorin ase David Kolibe jelenu birebe nyin tajiri akela nyim molla ako wotumo atele mo sabanjanti membe nyato police prison police kono atele nyato ka sabanjanti membe mal to ate David Koli chongan sede ata fanan ko tumo menna yesana sabal muta anin Sadibu Haidara ako composition wala junta la balu bulo wala mata Lamin Kaba Bajo ye wala sai Sadibu Haidara noto interior minister Edward Singate ye ko vice chairman ti Armed Forces Provisional Ruling Council AFPRC Ibrahima Chongan tentende kaytande ko kar woro wula kolala abe mutokono animmo mukadiamu animmo mukanyoje 4 February karo 1995 Colonel Babukar Jata anala mulu nate jibe ako akala musofanan nata jibe wala follow ti katata landu mile 2 prison sedo nyitandi commission la de February karo ko 1995 tata fishing expedition na wala miyemutola fode bari anilla min jobate yawodati nyitandi ko data tafaw ya te dundi pour que nyin kamal dron isi kanalala kay wilbaro le sunya anin rato anin dal su wuli nani ako wol nata tafoke fode bari nin lamini jobate chongan itandi fanko ina ta samba ya kanalala nyawonya ina ta samba kitiyo nyate kanfi magistrate court kay fenne wilbaro le sunya pus le sunya anin rato banjul magistrate court ya charge pour sunya rola anin dal su wuli nani sedo nyitandi commission la de ASP Keba Diba anin pasal la jany yol fanan samba kitiyo nyatilina anata itandi ko de tela kitiyo nata bondi magistrate one magistrate ka samba ya tuje ya samba inata achika kodi bori esturela mea kitiyo burka ko ku mantanake ko bay na ko ya bula le bori turele o kay birin tumo menna ala kitiyo ta ya yininka commissioner kiliya yininka fo fa ne kule bang ya yininka fanan fo jiebe so dare president wotumo bang sedo yin jabi ko ta ko tawnte alam dron ya dadala dron yin kamala ko pour kane ko balo to noren ako president police wol membe je daw tawnte akon dron e mukaso ye ko bari jobi je lanu sedo tendenda ay danko yinin karola malo deputy chair commission de adla de choses ya yinin ka commission do ko pour ye grave ko be alonko ye tinya ye tajire aba men di ke Sadibu Haidala anin sana saballa
ako fo wala keta sadibula saya ko te bang ya yinin ka wala ko bi fanan ibe tentenna TRRC be tentenna wo commission me ya londi ka molla tonya dila anin ka molu giso nyabu anin ka mol sayndi nyokan be tentenne la bangtile e be menke kan dun hotel memfele Senegambia hanabe manana ta ko de ke fanla kibata la Star FM la mindo men